bayadan nakapusin tayo mampasyaren ti mauawagan ti Little Baguio iti Pidig, Ilocos Norte at iti detalye. Dakkel di kontribusyon di klase ti dala na dalya sa atin di may sa marathoner. Tapno dada mapaduras na, tilaing na. Malaksid nga min ada ito ti mangitunda ti panagbalay gina. Karaman pa'y agagar iti karera ti kasasaad di dalya sa atin. Nang ron ti paset ti kabanbantayan. Kasi ti kabanbantayan na paset ti Pidig, Ilocos Norte. Kabatbatuan dito ay amang mangte tinay dumdumang adventure kadag iti marathoner. No, pa'y di ruglugi na adatin na kurang na 2 kilometro nga road. Ngayon dito nga to talagang narigat sangsangat na ito. Ti kinaday ti tinaray ti grupo, kinapintas sa glawlaw, tagururay, kadakwada. Iti pailaing dalang agturong iti may bilang nga Little Baguio iti lugar, aga kapintasen ti buhay ti bantay ang makita. Nawagan ti lugar kas lamin, gapo ti kinalami si temperatura kas medlaing ti syudad ti Baguio. Napintas nga ruta dito nga pagtarayan tapno no makainggan nyo siguro kadigiti di mahilig nga tumaray ti train. Ket numadano ng tituktok ti bantay, makabang arik nga ti sumabat na puluyupoy ti angin ken buhay taglawlaw. Makita nga min iti baba ti bantay, tinaraway akay tar owen no pine tree. Ken ti pintas ti buhay ti skyland ti sumag mo na paset ti ili ti kalanasan apayaw. Napalao si panang dayang ni Glenn amay isa marathoner ti kinapintas ti lugar. DJ Place, napintas ken para ka DJ nature lovers ken adventure seekers. Mark Masudog, nakatutok, 24 oras, Ilocano.